Тӑван тӑрӑхри ҫӑл куҫсене пӗлмелле, тавралӑха хӑтлӑх кӗртессипе бизнес-план ҫырмалла, Тӑвай тӑрӑхӗн СПИЛС карттине хӑвӑрт пухмалла. Хура ҫӑлсем фестивале хутшӑнакансен темӗн те пӗлмелле. Пӗлтерӗшли вара – манӑҫа тухма пуҫланӑ ҫӑлсене ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратасси. Ӑсталӑх лаҫҫинче ҫамрӑксем шӑпах хӑш вырӑнти ҫӑл мӗнле хӑвӑртлӑхпа палканине, мӗн тӗслӗ иккенне тата шыв температури миҫе пулнине палӑртрӗҫ. Качака вӑрманӗ. Тӑвай тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ку вырӑна ҫак ятпа пӗлеҫҫӗ. Ӗмӗртен юратнӑ вырӑн пулнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ҫуркунне яланах кунта ача йышлӑ пулнӑ. Ҫулла каллех ҫамрӑксем ҫул ҫӳрев ку вырӑна йӗркеленӗ. Экологипе географин «Хура ҫӑлсем» фестивальне кунта ирттерме ахальтен суйласа илмен. Пӗр вырӑнтах пилӗк ҫӑл куҫ. Кунта чӑнах та питӗ таса ҫӑл шывӗсем. Пилӗк ҫӑл, пилӗк ҫӑл хура ҫӑл тенӗ ӗнтӗ. Яланах сивӗ шыв пулнӑ, яланах тӑрӑ шыв. Паянхи кун та вот ӗҫме пулать. Ҫак территорине тирпейлесе тӑрасшӑн эпир малалла. Тӗрлӗ-тӗрлӗ программӑсемпе участвовать туса тата малалла та тирпейлесшӗн ӗнтӗ. Паянхи кун ҫамрӑксене пуҫтартӑмӑр, шкул ачисене. Ҫичӗ класс, ҫичӗ шкултан кунта ачасем килчӗҫ ӗнтӗ. Географи юратакансем, поисковый движенисенчен. Ачасем пуласлӑх. Вӗсем ҫак вырӑна мӗнлерех курассипе тӗрлӗ сӗнӳ параҫҫӗ. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ те ҫамрӑксене манӑҫма тухма пуҫланӑ ҫулсене тупса вӗсене хӑтлатма вӗрентесси. Хӑйне евӗрлӗ тупӑшу пуҫланиччен ачасем пуҫлӑхсемпе тавралӑха тасатрӗҫ. Хура ҫӑлсем йышне кӗнӗ вырӑнсене хӑйсен куҫӗпе курни вӗсене савӑнтарчӗ те. Ман шутпа, ҫак ҫӑлсене тасатни вӑл питӗ лайӑх ӗҫ. Пӗрмай тасатса тӑрас пулать. Эп хам та Ҫак ӗҫре участвовать тума питӗ хавас. Кашни ҫӑлкуҫ ҫеккунтра 2 литр шыв тапать. Вӗсем 4 гектар лаптӑкра вырнаҫнӑ. Паллах, кирек мӗнле юхан шыв та ҫӑлран пуҫланать. Ку палкаса тӑракан вырӑнти шыв турмӑшкӑна лекет. Техӗмлӗ те шӑла шӑнтаканскер тутлӑ пулнине те палӑртрӗҫ тавралӑха тасатакансем. Вкусная вода. Пластик тата кӗленче савӑт, хут. Тем те тасамарлатать ҫут ҫанталӑка. Пухӑннисем кӗске вӑхӑтрах 20 михӗ ҫӳп-ҫап пухрӗҫ. Малашне ку вырӑнта тата та тасарах ҫӑлкуҫсем пулӗҫ. Шыв объекчӗсене упрамалли ҫинчен калакан федераци программисемпе ҫывӑх ҫулсенче ку вырӑна хӑтлатма та палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков.